Widih, widih, lihat guys, ada kendaraan berlumpur sekali. Kendaraan apa ini ya guys ya? Widih, widih, ada keranjang kosong. Ayo kita masukkan dan kita cari mainan kotor lagi ya guys ya. Widih, widih, lihat guys, banyak sekali kendaraan berlumpur guys. Ayo kita satukan ya guys ya. Nanti kita bersihkan guys. Widih, widih, lihat, sangat unik sekali ya guys ya. Besar sekali kendaraan ini guys. Sangat kotor berlumpur ya guys ya. Widih, widih, unik sekali kendaraan ini guys. Kendaraan apa ini guys? Ada sayapnya ini guys. Widih, widih, lihat, tebal sekali lumpurnya. Ada senjata juga ya guys ya. Ayo kita kumpulkan semua, nanti kita bersihkan. Widih, besar sekali ya guys ya. Besar sekali rodanya ini guys. Ada yang kecil juga ya guys ya, seperti mobil polisi guys. Unik sekali yang ini guys. Ada yang panjang dan besar ya guys ya. Ini yang terakhir ya guys ya. Sudah terkumpul semua ya guys ya. Ayo kita cari air bersih. Ayo kita bersihkan di bak ini ya guys ya. Lihat, bersih sekali airnya guys. Dan lihat, banyak sekali kita bersihkan satu persatu ya guys ya. Dari kendaraan yang ini. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah traktor. Widih, keren ya guys ya. Besar sekali rodanya guys. Kita ambil lagi, kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah tank baja. Widih, besar sekali ya guys ya. Kendaraan militer. Kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah bus telolet. Tetet, keren ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Panjang dan besar ya guys ya. Yuhu, keluarlah truk molen. Ini besar sekali ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah dump truk. Truk pasir ya guys ya. Keren ini guys. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali. Yuhu, keluarlah forklift. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah senjata api. Ini sangat keren ini guys. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Panjang dan besar ya guys ya. Yuhu, keluarlah kereta api. Kuces. Widih, panjang sekali guys. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah mobil ambulan. Widih, sangat keren ini guys. Kita taruh sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Sangat unik sekali nih guys. Yuhu, keluarlah Willow Water.
Widih, besar sekali ya guys ya. Kendaraan konstruksi. Kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah beko eskavator. Kendaraan konstruksi ya guys ya, besar sekali ini guys. Kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys, rodanya besar sekali. Yuhu, keluarlah mobil monster. Widih, keren ya guys ya, besar sekali rodanya guys. Kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys, ada sayapnya ini guys. Yuhu, keluarlah pesawat terbang. Terbang tinggi ya guys ya. Kita ambil lagi, masih banyak ini guys. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah mobil polisi. Widih, sangat keren ini guys. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah Kapten Amerika. Widih, sangat keren guys, superhero ini guys. Kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah bulldozer. Widih, sangat keren guys, kendaraan konstruksi. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah truk pemadam kebakaran. Widih, sangat keren ini guys. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah mobil balap. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah Slender. Kompaktor ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi, kendaraan apa ini guys, unik sekali. Yuhu, keluarlah bus tingkat. Widih, tinggi sekali ya guys ya. Kita taruh sini, kita ambil lagi, yang terakhir kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah bus sekolah. Widih, keren ya guys ya. Kita taruh sini, lihat sudah bersih dan sudah terkumpul semua ya guys ya. Jangan lupa serusan lagi ya guys ya.